Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်စုံတို့ ဂုဏ်နဲ့ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato ကိလေသာကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato ဆိတ်ကွယ်ရာအရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှုဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တို့ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တို့ဖြင့်လည်း ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato လူနှင့်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တော်ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား Namo ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမော့ယွယ် ချီးဝါကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ Namo လေးချက် စည်းဝါတဲ့ Namo ငါးမျိုး စည်းဝါတို့စေသော ကာလတော်။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo ငါးမျိုး စည်းဝါတို့စေသော ကာလတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကံပွင့်လပွင့် စည်းဝါတက်စေသော ရှင်သီဝလီ စေကာလတော်မြတ်ကြီး။ Tīvalī sāsanaṃ sabbaṃ lābhaṃ bhavassi tejasānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Tīvalī ca mahāviyo ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Tīvalī nāmadheyena mama sire ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍale nāsayamāna sukhāvahaṃ. Tīvalī ca mahānāmaṃ indā devā sabrahmakā manussā puriso iddhi mahālābhaṃ bhavissati. Tīvalī ca mahālābhaṃ dānaṃ desi varaṃ varaṃ idāmi pūjitaṃ desi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dantaṃ sukhaṃ kaṇṭenaṃ balaṃ bhave bhave. Thāvararukkhe devā jitā sabbakoṭaṃ vinassantu. Tīvalī ca mahālābhaṃ sabbaṃ lābhaṃ bhavissati tejasā ānubhāvena sadā hontu piyā mama. Tīvalī ca mahādheyo ye ye passantu maṃ piyaṃ te te passantu maṃ piyaṃ janapadaṃ pūjayantu. Tīvalī ca mahādheyo mama sire ṭhapetvāna maṇitele jayamantā vandāmi sabbadā. Tīvalī ca mahādheyo devamanussapūjito so rāhubhajjadīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်စုံတို့ တို့ကို၌ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာ ကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိပ်ကွယ်ရာ အရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တို့ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တို့ဖြင့်လည်း ကြံစည်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato လူနှင့်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါအလုံးတို့၏ ပူဇော်အတုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား။ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါး မြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တော်ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား နမော ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံ မော၍ ချီးဝွမ်း ကန်တော့ပါ၏ အရှင်ဘုရား။ နမူလေးချက် စည်းဝါတဲ့ နမောငါးမျိုး စည်းဝါတို့စေသော ဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နမောငါးမျိုး စည်းဝါတို့စေသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကံပွင့်လပွင့် စည်းဝါတက်စေသော ရှင်သီဝလီ စေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Tīvalī sāsanaṃ sabbaṃ lābhaṃ bhavassi, tiyāmaānubhāvena sabbe hontu piyaṃ mama. Tīvalī samāhūyo, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapaññaṃ pūjayantu. Tīvalī nāmadheyaṃ mama sire ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍale, nāsayo māraṃ sukhāvahaṃ. Tīvalī samānamaṃ, inā devā sabrahmakamanussānaṃ puriso iddhībhimalābho essati. Tīvalī samālābhaṃ, nānādesi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ desi mahāsukhaṃ bhavessati. Vaṇṇaṃ sukhaṃ khettena maraṃ bhave bhave. Thāvararukkhe devā jitā sabbakoṭaṃ vināssantu. Tīvalī samālābhaṃ, sabbaṃ lābhaṃ bhavessati, tiyāmaānubhāvena sadā hontu piyaṃ mama. Tīvalī samādheyo, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ, janapaññaṃ pūjayantu. Tīvalī samādheyo, mama sire ṭhapetvāna maṇi tejomānahaṃ vandāmi sabbadā. Tīvalī samādheyo, devamanussapūjito so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Bhagavato ဘုန်းတော် ခြောက်စုံတို့ကို၌ ပြည့်စုံတော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ကိလေသာ ကင်းစင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရား။ Arahato ဆိပ်ကွယ်ရာ အရပ်တို့၌ပင် မကောင်းမှု ဒုစရိုက်တို့ကို ကိုယ်တော်၌ လ လည်း ပြုတော်မမူ၊ နှုတ်တို့ဖြင့်လည်း ပြောတော်မမူ၊ စိတ်တို့ဖြင့်လည်း ကြံစည်တော်မမူသော မြတ်စွာဘုရား၊ Arahato လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါအလုံးတို့၏ ပူဇော်ဝတ္ထုကို ခံယူတော်မူထိုက်သော မြတ်စွာဘုရား၊ Sammāsambuddhassa သစ္စာလေးပါးမြတ်တရားကို ဆရာမကူ သရဖူဉာဏ်တို့ဖြင့် ကိုယ်တော်တိုင် ပြည့်စုံစွာ သိမြင်တော်မူသော မြတ်စွာဘုရားအား နမော ရိုသေမြတ်နိုး လက်ဆုံမော့၍ ချီးဝွမ်းကန်တော့ပါ၏။ အရှင်ဘုရား။ နမူလေးချက်စည်းဝါတဲ့ နမောငါးမျိုးစည်းဝါတို့စေသော ဂါထာတော်။ Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. နမောငါးမျိုးစည်းဝါတို့စေသော ဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa, namo tassa bhagavato, namo tassa arahato, namo tassa sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ကံပွင့်လပွင့် စည်းဝါတက်စေသော ရှင်သီဝလီစေဂါထာတော်မြတ်ကြီး။ Tīvalī sāsanaṃ sabbalābhaṃ bhavatu, tejasānubhāvena sabbe hontu piyā mama. Tīvalī samāhūyo, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu paramaṃ janapadaṃ pūjayantu. Tīvalī nāmadheyena mama sire ṭhapetvāna jambudīpamaṇḍale, nāsayo mārasukhavāhaṃ. Tīvalī samānamaṃ, indā devā sabrahmakamanussā puriso iddhībhimalābhaṃ bhavissati. Tīvalī samānamaṃ, nānā desi varaṃ varaṃ, idampi pūjitaṃ desi mahāsukhaṃ bhavissati. Vaṇṇaṃ dānaṃ sukhaṃ khaddaṃ balaṃ bhave bhave. Thāvararukkhe devā jitā sabbakoṭaṃ vinassantu. Tīvalī samānamaṃ, sabbalābhaṃ bhavissati, tejasā ānubhāvena sadā hontu piyā mama. Tīvalī samādheyo, ye ye passantu maṃ piyaṃ, te te passantu maṃ piyaṃ, janapadaṃ pūjayantu. Tīvalī samādheyo, mama sire ṭhapetvāna maṇitele, jayamantā vandāmi sabbadā. Tīvalī samādheyo, devamanussapūjito, so raho paccayādīnaṃ mahālābhaṃ karotu me.